الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. نصيحة من صميم القلب إلى شباب الأمة في صلاة الفجر. Walla tigana na mama, Alla ke be do tiganden ŋa xawa alhalan dambe sodi. Na kisene na manjede xifar sennen kamma. A di sebanun di kadun ko a do sersu gada wara da tabate ma xiyama ko taganda kiɲa. Noxo don xulla o xalasinte nan bugu sondomen noxo ŋa kata waxinun ciko man da sunto koy honnan xayu. Maremu, sere be nda korosindi lenki, an ga ɲini fajirin calle a négligente ni moxo siri. Bi sifatin khassa, jaman calle a négligente ni moxo siri lemunun banŋe. A sunta koy fajiri. Na sababu i na taxu masala raqun ŋa, sunkaranun ŋa, ma waxati latun ga dangiya, i nda i da saxu ke na ɲi fajirin taxa latu, fajirin na dangiya. Mare malla Allah subhanahu wa ta'ala ti, "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين." Xa da sallen cigindi, xa na jakkan kini, xa na xa xurungu laga kappa xurungu ragano. Bi mana xa na xa duxuta, xa na calli jamanti. Allah farenti sallallahu alaihi wasallam, "إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية." Allah farenti tunen ga tamise be gana kenni banan teranya. O nan toxo jamandi maremu, o no killu toxo jaman callendi. Na sababu jaman callen na habe gay. Allah bane ana haqqentu. Hatunna meɲi. Sondomun na kahuma me. Dingira banen ŋa. Bannando miskine. To anando to ambali. Xasuna ɲoro Allah jondo me na maremu kenni hoxore. Zanono killu toxo jaman callendi bi sifatin amma. O na kitti hakka ka fajirin xallen xayi. Allah ti, "أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا." An na sallen cigindi. Kiyen xenu bire. A do wuron bitan binne. A do fajirin xuraye, an na sallen cigindi kun ŋa. An na ti fajirin xuraye, a ɲa a sedinte ɲa ni. Mani na a sedinte ɲa ni maremu, o na tu nanti, malikiyan ku benu ga kirana dan batte. Ku benu ga wi dan batte, kun cegene fajirin calle ke ay. I benu ga rini kira dan batte garni. Ken bire, hi benu xa ga kirana dan batte, wa segene laxasaran callen ŋa. Hi benu xa ga wini dan batte warni. Changement ɲaana ko waxati no hilladi. Idan an nan killo toxo, kun ga na yirini, i nda ɲi sallini, i nda da nan toxo sallini, ken ni sede siren ɲa. An nan killo toxo. Xa kulli an ken pay xen xene. Amma girina Allah haqqen cigindi marem. Ku banu xa daga an ken pay xen xene. Amma girina Allah haqqen cigindi. Ken peti sede sire marem. Ken ɲa ni Fare sallallahu alaihi wasallam, Muslim da hilla, فقد روى مسلم عن جندب بن عبد الله. Muslim da hilla kitab sahante na kita Jundub bin Abdullah remme gani, رضي الله عنه, Allah ga na dunge bakka ma, قال, a ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allah farenti kise do ne maga kamma, من صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله. Sasu ga na fajirin calli jamadi, an ŋa Allah kaccen ŋa, an ŋa Allah tanganden kaccen ŋa. E marem. An ga na hayindi kata fare nan ke diga na wure juppe ɲande. An nan killu toxo fajirin calli, an ŋa kirana, an ŋa Allah korosinden noxonde. Silam jamane go kason kan gardien cedi ke digame. A ti korosinden noxondi. Ille ŋa na kare. I ga kubenu yette di garni kason kan. Ho ndari indi tirndi, est-ce que lenka nda fajirin calli jamadi watini, wallahi ma fajiri salli. Ho ndari inda tirndi, est-ce que lenka nda fajirin kita jamadi, a na ti wallahi ma kita jamadi. Ken bire garde ke ti sede ti faren digame ke, sallallahu alaihi wasallam. A ti hori, i do hori, i ta nda fajirin kita ba jamanda, a ti ayi, i ke lada heti fajiri wallen ŋa. Xa lenki bane di kita, xen xonŋandi wutu, i ma fajirin kita jamadi. I ta kamanda an ken ta dallana i wa ŋalla. A ga ɲa kundu ɲa ma dalla i da wara. Marem. O ga lambatte suɲana, o no yimmeno a da. Xorono na xanen citi. O no na xanen citi. Farenti sallallahu alaihi wasallam, sere be nda fajirin calli jamanda, an bari baka munahaxaxu ŋa. Wayra a ti munahaxaxu, salle be ga n xoto munahaxinun kamma, kunni sallu hille, fajirin calle, a do saxon calle. Ken ɲa n xoto munahaxin kamma dinan ta sallun cuyi. A ti ga ɲa tu na habe ga di. Gantinŋa ɲi kurumuni giji muɲa kamma nalli. Ku sallu hilliya. Xa i nta tu. Ken bire, Farenti sallallahu alaihi wasallam, sere be nda sallu mullun pilli salli. Jamande an ga ro na arjanna. Ken sallu mullun pilli ni, laxasiran calle, a do fajirin calle. Xorono naxanen citi. Xorono remunun cerendi fajirin callen ŋa. Xorono o koren girindi na fajirin calli. Dingira su a xa kun ga saxa, ma kiyen ga bugu a xa yi. A ga nta gilli nan calli. Be su yi sagondi. Haxati be nda liŋi be da an ga na giri, ken ga na gemu 8 heures, a gemu 7 heures, an na salli maremu. Ken peti lada sire. Silaami jikko heti ken ŋa na ke laxara. Ken bire, Arabun ti, fajirin palle saxe ɲimeni warjaxa texe ɲe. Di Arabun diga me ɲa mati, awa hadisere mata Alquran di. Fajirin palle xen xoni warjaxa texe ɲe. Wari gara xen xo waxati nun taxandi. I da ken ŋa xati xen xo, sere be ga xen xene, xoy bamaran xane ga tini baɲire. Sere be ga bari duyi, ken ɲan caxa ken ŋa xati ya. Be su gilli a nan cigi. Ni naxanen citi, na homondu, na birado kita, na haju siridu, na haju siro silaminu. Idan ken bire, Alla da tagumance go kinoy, o xara moxo go da ken kono dangani. A ti, an ga na hayindi katta selingamma ŋa. Selingamma anta sunkana. Wotoronga xiri tanne a tintoni saxuranŋa. Sare saxuranŋa kiɲa di, a di saxe ɲa xenxe. Awa, a hala ngilli be su kane na soronŋolli, gelli 4 heures du matin. Awa tene haju na koy giran nan cigi. Ken bire ken islamin jikkuɲe. Xorono du xoto. Ken bire, o na me conseil na me wara killi siren kamma. O na me bugu bakka killi burendi. Sere be ga na ke xanne kita, xa na xa du xoto, xa na sanqi. A ra wa ɲaana sababu i na lemina gabe kanda katta fajirin callinŋa. Yahudiya i go da koni, a ti silamina, a xa ti be xa lay Baitul Maqdis misiren ɲa. A ti kota ke be a xa fajirin callano ŋa na gabo xoy juman callen jama moxo ken kota ŋa wa dungena xa da. Xa tanke a xa ga ma ken baga holo, a xa ra nta ku dangani. Ma muna haxa wuna mbugu sondo mundiya. Hadamaren meno kebe nda saxu yan konda Alla wande mana gaban gabe anga gilli. Revenu lay. Anu ga gilli moxo be na Alla xallen cigindi. Mare montaŋu ɲan xote ke yaxin kamma hotanay koy Alla mbate ke gahe. Xen xo gille ɲano duku xabru noxondi. Xen xo ɲaga an kabana Alla mbate ŋa marem. Sere be nda 70 sine bira, an ke ta nda 70 sine a bira, ayi, nta nda 30 sine a bira. Balla nda 40 bira, an da 20 ke su ɲa xen xene. Wayde an ga ra hibe ɲa xen xene, an jaate nan bire ɲa de, mais an da mane réaliser a noxondi. Alla nta har subhanallahi konni, Alla nta alhamdulillahi konni, sikata na hotana ɲa. Ken bire, xen xo gillen ŋo kane xabru nondi. Xen xo gillen ŋo kane xabru nondi koy. Ken bire, o no du xoto, o no du farti bakka texendi. Bira kebe salatu khairu minan nawm, salle ɲan pasu xen xo, an da yaxi libira mbe setane nan pinjana ken bire ɲe. A na ta an nan xo han pillan xo hu. Han kamulen an pillan katta. Man nan du, an nan cimme. Valeur be ga salle ke, an ga na simme ken valeur ya. Ken bire setane marsande ken tan cankundi. An ga du fartini bakka maxa. Lemunu, xa gira xanda fajirin calli. A xa na Alla hinkoŋen dabari. A xa na ro Alla tangande noxona kiye muman suy. Ma kiye ŋa na yaxenu, hobre suranta xa kitana. Nan buga xa waxi Muhammad bu yagiya tabare lome, Togo jamanen di. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. O wa murna xa maxa ke xanne ga kiɲe sere su an na sanqi dagana. A me rawa ɲaana, an ga, a ɲaana sababu na sere gabe kanda. O ra muru honni keɲe. Kotan ku jaten to ɲaana ŋuɲan xote ɲaxen kamma. Sado bicca daga saxu sendi kota wono du xoto. Wono naxanen citi. O ga xeeri golli gabe ɲaana moxo be. Faren talla ga na ɲa sababu i na sere bane kanda tan sababun ŋa. A yan pasanda duna hakka ɲugon dumben ŋa. Izan ken di mayi. Sere gabe wa xibaare ŋutu katta sere. A kamun ga ra xutu katta kebe, ken na golle xoore ɲa ta dinan tanke be ga ra wuta, an na barajin kita. Xorono naxanen citi. Xa da ke conseil sanqi. Suntaxo katta lemunun ŋa. I ga ra wa i naxanen citini na fajirin callun cigini misidin di moxo be. Ken bale misidin noxon xidi de. Balo katiranu ɲan xido hate. Balo katiranu. Xoda hayranu. Barça do, ewa, Liverpool ani ba. Ma kan do kan me Real Madrid ani. Hinday me kota be. Salin na hagu, Bala Musa se ma illanto nga sigi laqin. Yaxa misidun ku, fajiri misidun ŋa, i xidin tonni de. A raka layini bane, layini no hilli. An da gaba layini no sikki. To hunta gabano misidun laqun ŋa, misidun dulu fajirin ŋa. Xara misidun paga ti fajirin callana ŋa. هذا إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وصل اللهم وسلم على البشير النذير الداعي إليك بإذنك والسراج المنير وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.